Estudante balu lakohi konsumu hahán merenda eskolár no balu prefere sosa hahán iha liur. Kada tinan governu aloka Orsamentu Jerál Estadu pursentu 35 ba programa merenda eskolár hodi fasilita estudante sira hetan merenda iha eskola, maibé realidade estudante balu mak han no balu prefere lori osan husi uma hodi sosa hahán iha liur. Xefe fornesedór hateten eskola presiza kria regra ruma atu bandu estudante sira sosa hahán iha liur, tanba hahán ne'ebé ekipa prepara ne'e ba estudante hotu-hotu. Balu mai ka dala ruma balu hanesan sente dehan sira mai han merenda sira balu lakohi, entaun sira balu bá han, maibé kuandu tempu atu han ne'e hotu-hotu mai partisipa atu han. Balu hanesan ne'ebé mak dehan la hanesan ne'e ne'e, hanesan lori osan ka ne'e ne'e, entaun sira mai interese ba sosa maka nasi kuning, ba han, maibé iha merenda ne'e ami atende ba hotu-hotu tenke mai han. Maibé ba kria ba hanesan merenda eskolár, hotu-hotu tenke iha direitu asesu ba merenda eskolár, tanba ida-ne'e direitu sira-nian. Maibé só kria hanesan ne'e, só kria ba merenda eskolár hotu-hotu bele asesu, só iha diretora husi na'i-ulun sira leten mak bele kria ba ida-ne'e, ami labele ne'e. Ami fó tanba iha alunu sira ne'e, iha 2000 resin karik. Ne'ebé, entaun ema ida tenke, ema rua tenke hetan iPhone ida duni. Atu sabraka ka, Apple ka hanesan ne'e duni. Ami fó duni hanesan. Maria da Silva mós informa problema ne'ebé durante ne'e sira enfrenta mak bee moos, tanba durante ne'e uza de'it bee galon hodi te'in hahán ba estudante sira. Ami só iha ne'e difikulta liuliu hanesan bee. Dala ami te'in komesa 2021 mai to'o agora hanesan uluk-uluk ba sei uza bee, maibé agora ami te'in uza bee galon mak te'in. Tanba bee araska, bee merak. Ne'ebé ami iha ne'e hanesan difikulta liuliu maka bee ne'e. Ami te'in uza galon, halo modo mós uza galon, só fase bikan maka ami uza duni bee ida-ne'e. Sin, hanesan ba bee ami hato'o ona maibé 2023, 24, 25 ami hato'o maibé na realidade to'o agora bee ne'e seidauk iha rezolve. Só ida-ne'e mak rezolve ba eskola maibé ba ami merenda seidauk implementa bee ne'e. Ami sei uza bee galon. Orsamentu ne'ebé aloka ba programa merenda eskolár ne'e kada loron estudante ida hetan sentavu 15. Aleinde ne'e, GMN mós halo observasaun iha Eskola Bázika Sentrál Farol, estudante balu lakohi konsumu hahán ne'ebé koziñeira sira prepara, no mós ai-fuan ida fahe ba estudante na'in-rua. Lamberto da Silva, GMN.